ปัน ร่วมสร้างความภาคภูมิใจในความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ในการปกป้องพื้นแผ่นดินไทย โดยสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ นี่คุณ ลูกสาวฉันเพิ่งเรียนจบ อยากทำงานที่นี่ คุณช่วยหน่อยสิ ต้องมาสอบตามระเบียบก่อนนะครับ หากลูกสาวคุณสอบผ่านได้งานแน่ๆเลย อย่าว่างั้นงี้เลยนะ ฉันมีสินน้ำใจมาให้ด้วย คุณรับไว้สิ หยุดพฤติกรรมทุจริต ส่งผลเสียต่อตนเอง สังคม และประเทศชาติ คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ บางคนเมื่ออยู่หลังพวงมาลัย ก็กลายเป็นเสียงนักซิ่งทันที ขับรถต้องเหยียบให้มิด ต้องเร็วกว่าใคร แต่ยิ่งขับเร็ว อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้เร็ว เพียงเสี้ยววินาที การขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด ก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางท้องถนน มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นอันดับต้นๆในแต่ละปี เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง และผู้ที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกับคุณ ขับช้าๆ แต่ถึงที่หมายชัวร์กันเถอะครับ รู้รับปรับตัว ฟื้นเร็วทั่วอย่างยั่งยืน ปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ Explore bustling markets adorned with the hues of traditional Lanna textiles, each piece weaving stories passed down through generations. The Lanna creative economy is a living museum, breathing new life into ancient practices. From Yee Peng or Loy Krathong Festival to Pi Mai Muang or Songkran Festival, the Lanna creative economy thrives in joyous celebrations, honoring the region's unique identity. It's not just commerce, it's a cultural celebration. Support local artists, cherish tradition, and be part of the Lanna creative economy, where every creation is a tribute to the rich cultural mosaic of northern Thailand. Join the celebrations, support local artists, embrace tradition, and be part of the Lanna creative economy, where the past meets the present and creativity knows no bounds. น้ำ Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ piˆ hpehꞈ g'a ve chi lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ cheuˬ leh te leh hpehꞈ g'a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ yoˬ. A shu yawˇ ve yawˇ kanˉ hk'a dehꞈ te leh awˬ teˇ geh kanˉ hpoˆ te laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kanˉ te chehˇ ve, uiˍ ve i ve maˇ k'oˆ, teˇ yanˇ le le htawˇ kaꞈ a yiˉ uiˍ ve hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kanˉ te yaꞈ yaꞈ maˇ te a laˇ ve law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ piˆ hpehꞈ g'a ve chi lehˬ, Ngaˬ hui teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ hpehꞈ leh awˬ, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ pfuhˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a suh teˇ geh hk'a dehꞈ g'a ga te chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ piˆ chi hk'e hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Chi lehˬ, ngaˬ hui htaiˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve, peuˬ laˇ ve 13 nyi 3 ha pa maˆ 10 ha pa 2514 hk'awꞈ htaˇ, mvuhˇ awˬ วิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ca guˇ e htaˇ, htaiˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ piˇ yaˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ chi lehˬ, Laˇ huˍ hkawˇ tawˇ kuiˬ awˬ pi จังหวัดเชียงใหม่ AM နံပါတ် 1476 kilohertz. Teˇ nyi le le mvuhˇ lawꞈ k'aw hpawˇ awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ te leh 12 naˍ riˍ, leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ hk'e taˍ leh 9 naˍ riˍ hk'aˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ chehˇ ve leh, ngaˬ Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ chehˇ cawˬ ma nawˬ hk'a bon meh ve yoˬ. Sheˍ ve ceh, haꞈ ve ka tiꞈ haꞈ shaˉ chehˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve, yaꞈ nyi awˬ co-e hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ, teˇ hk'aˆ gaˬ k'o teˇ g'aˇ ceh mehˍ, shaˍ ciˇ yehˬ ehˉ te toˇ ve. Oˇ ca leh shiˉ hpuˇ chehˇ naˍ, meuˬ tuˉ haˉ cawˬ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ, nawˬ awˬ lawn maˇ g'a kaˇ ve htawˇ, nawˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ ve teˇ haˉ le yoˬ mehˍ. Awˬ hk'aw awˬ yanˇ law mawˇ tcuhˉ kaꞈ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve nyi ma shiˍ, maˇ peꞈ maˇ pa oˇ htaˇ hk'e, shu htaꞈ nawˬ taˇ haꞈ k'ai laˇ mehˍ. Haꞈ ve nyi ma shiˍ, nawˬ nyi chehˇ ve ve caˇ. Oˇ ca leh shiˉ hpuˇ chehˇ naˍ, meuˬ tuˉ haˉ cawˬ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ, nawˬ awˬ lawn maˇ g'a kaˇ ve htawˇ, nawˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ ve teˇ haˉ le yoˬ mehˍ. Awˬ hk'aw awˬ yanˇ law mawˇ tcuhˉ kaꞈ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve nyi ma shiˍ, maˇ peꞈ maˇ chaweh cawˬ piˇ mehˍ. Mehˇ htaˇ k'oˆ a, dawˇ maˇ tawˆ neˇ, haꞈ jaˇ g'awˇ jaˇ ve yaꞈ nyi awˬ co-e, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e co caˇ chehˇ ve htawˇ, teˇ nyi po teˇ nyi htawˇ maˇ hkawˇ ngaˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui yehˬ k'a g'uˇ suhˍ lo k'ai g'a tuˬ le. Oˇ htawˇ k'oˆ a, hk'e maˇ taˇ dawˇ haˍ neˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e co caˇ chehˇ ve k'o, teˇ nyi po teˇ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ. Vaꞈ ehˉ g'aˇ ehˉ hu leh, tiˇ miˇ heh te jaˇ leh, a shaꞈ teꞈ a. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ nyi g'a haꞈ ve, haꞈ ve g'awˇ ve tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ pa taw maˇ paˆ tuˬ, g'awˇ ve leh chi ve hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ, nawˬ ngaˬ nyi g'a teˇ geh hkanˍ yuˬ a. Ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ leh, haꞈ kuiˬ g'a hpuˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, yawˇ ve hk'aw G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ leh, nawˬ leh ngaˬ nyi g'a haꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ a. Mehˇ htaˇ k'oˆ a, dawˇ maˇ tawˆ neˇ, haꞈ jaˇ g'awˇ jaˇ ve yaꞈ nyi awˬ co-e, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e co caˇ chehˇ ve htawˇ, teˇ nyi po teˇ nyi htawˇ maˇ hkawˇ laˇ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui yehˬ k'a g'uˇ suhˍ lo k'ai g'a tuˬ le. Oˇ htawˇ k'oˆ a, hk'e maˇ taˇ dawˇ haˍ neˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e co caˇ chehˇ ve k'o, teˇ nyi po teˇ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ. Vaꞈ ehˉ g'aˇ ehˉ hu leh, tiˇ miˇ heh te jaˇ leh, a shaꞈ teꞈ a. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ nyi g'a haꞈ ve, haꞈ ve g'awˇ ve tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ pa taw maˇ paˆ tuˬ, g'awˇ ve leh chi ve hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ, nawˬ ngaˬ nyi g'a teˇ geh hkanˍ yuˬ a. Ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ leh, haꞈ kuiˬ g'a hpuˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, yawˇ ve hk'aw G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ leh, nawˬ leh ngaˬ nyi g'a haꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ a. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ nyi g'a haꞈ ve, haꞈ ve g'awˇ ve tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ pa taw maˇ paˆ tuˬ, g'awˇ ve leh chi ve hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ, nawˬ ngaˬ nyi g'a teˇ geh hkanˍ yuˬ a. Ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ leh, haꞈ kuiˬ g'a hpuˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, yawˇ ve hk'aw G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ leh, nawˬ leh ngaˬ nyi g'a haꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ a. Nawˬ leh ngaˬ nyi g'a haꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ a. Awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, laꞈ sheh caˉ leh รายการ Awˬ bon daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'aˇ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ piˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi, yaꞈ nyi 4 ha pa, Iˉhpriˍ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 10 nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ 7 hk'awꞈ teˇ nyi le le mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ taˍ leh, shaˍ g'uˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw 10 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ รายการ Awˬ bon daꞈ jaˇ วิทยุ radio AM 1476 kilohertz teˇ laiˉ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ htaˇ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ Facebook fan page สวท เชียงใหม่ AM 1476 hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh teˇ geh Laˇ hu hkawˇ hpaw na leh neˇ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˬ hk'awꞈ kaꞈ kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ lehˬ, 13 nyi taˍ leh 16 nyi hk'a gaˬ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ kanˉ jehˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ-oˬ lehˬ, suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi law k'o le 12 nyi htaˇ kaꞈ taˍ jehˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'a peu-eˬ hk'aˬ nyiˇ nyi g'a jehˇ le k'oˆ k'o le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ jehˇ ve awˬ nyi lehˬ, naˉ le ha pa liꞈ hk'a suhˍ law k'o, hk'a peu-eˬ ngaˇ nyi hk'e g'a jehˇ tuˬ law mehˍ. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi kaꞈ suh-a ve naˉ le. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ-oˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a peuˬ ve awˬ hk'aw lo, chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ pfuhˍ daꞈ mehˍ. Iˉ kaˆ pfuhˍ daꞈ ve awˬ oˇ htaˇ law k'o le, chaw liˇ vaˇ liˇ hk'a suhˍ law k'o lehˬ, laꞈ sheh iˉ kaˆ hpehꞈ pfuhˍ daꞈ ve ceh ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ lehˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ peuˬ jaˇ ve naˉ le, iˉ kaˆ kehˇ hpu ma keu-a leh, chaoˬ chaoˬ g'aˇ hteꞈ g'awˬ pfuhˍ daꞈ ve, teˇ hpaˍ law k'o a ngeu kaꞈ k'awꞈ keu ve le, shu k'oˍ shaꞈ k'awꞈ heuˆ k'o naˍ ve le, a ngeu hkawꞈ k'o le mehˆ hpfuhˇ a heuˆ k'o kaꞈ naˍ la ve naˉ. Hk'e k'o, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ hpaoˍ hpaoˍ pfuhˍ keu jaˇ kaꞈ le, mehˆ suhˍ kaꞈ heuˆ, mehˆ suhˍ kaꞈ nyiˉ-ehˍ k'ai la ve mehˍ le. Maˇ daꞈ kehˬ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ yehˇ ve law k'o kaꞈ, hk'e k'o naˍ paw hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ geh la ve yoˬ le. Kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ htaˇ, liꞈ guiˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, chaw liˇ vaˇ liˇ daꞈ ve hk'a suhˍ nyi haꞈ shaˉ leh liꞈ guiˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kawˇ lawˇ piˇ maˍ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hehˆ paˍ hk'awꞈ, kaˇ laˇ hk'awꞈ caˇ k'o le, Htaiˇ hk'awꞈ k'awꞈ caˇ loꞈ-e ve naˉ, iˉ kaˆ pfuhˍ daꞈ ve le, haw jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, iˉ kaˆ pfuhˍ daꞈ kaꞈ cawˇ lawꞈ keu lawꞈ-e pfuhˍ daꞈ mehˍ. Hk'e k'o, chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, ngaˬ hui kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le. Tzuhˬ dawˬ bvuhˇ-a leh mawꞈ htawꞈ kaˇ taˇ g'aꞈ mehˍ. Shu aꞈ ca hteꞈ ve law k'o, hkawˇ hpiˆ heh jaˇ. Muiˉ kaꞈ muiˉ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ hpeh keu ve ceˇ. Le luˬ ve siˆ ve nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ hpuˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw, bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o, taˇ caˇ taˇ dawˬ, mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ dawˇ law k'o le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi beuꞈ lehˬ, Grab mawꞈ htawꞈ teˇ hpaˍ kaˇ teˇ hpaˍ le shu g'aꞈ caˇ chehˇ ve pehˇ jaˇ. Nawˬ hui tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ piˍ awˬ gaˇ ca guiˇ gaˇ law k'o kaꞈ, kaˇ taˇ g'aꞈ k'e, mawꞈ htawꞈ taˇ g'aꞈ k'e le, mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ caˇ paˍ kuˬ leh yehˆ mehˍ le. Oˇ hk'e k'o, taˍ nyuꞈ kaꞈ muiˉ ve hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'a peuˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ-oˬ, luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ jaw k'ai g'a tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ-oˬ kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ chehˇ ve le, Manˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ jehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui kaꞈ k'oꞈ-e leh nawˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ guˇ-e hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. Kanˉ ga caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ naˉ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ-oˬ, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gu teh taˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ. ve yaꞈ k'aw, iˉ chu yaꞈ k'aw hpehꞈ k'ai peuˬ k'o, baˬ taˉ la leh k'ai tuˬ laˇ. Hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo hpu k'oꞈ e laˇ. Nawˬ nyi ma shiˍ hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ cheˆ taˍ le. Ngaˬ nyi g'a haꞈ ve yaꞈ k'aw, iˉ chu yaꞈ k'aw hpehꞈ k'ai htawˇ kaꞈ, nawˬ teˇ g'aˇ hk'oˆ lo haꞈ ve, suhˉ teˇ co-e awˬ pon haꞈ ve, ngaˬ nyi g'a haꞈ ve awˬ leh meuˇ maˇ cawˬ g'a. Awˬ g'uˇ suhˍ lo nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ laˇ k'o, haꞈ ve ka tiꞈ ngaˬ htaꞈ yeˬ chehˇ k'o, tuꞈ hkanˍ ve a hpuˇ htawˇ, hpehꞈ bawˬ ve a hpuˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve ka tiꞈ maˇ luˬ tuˬ, hkui hteˇ leh mehˆ cuˉ htawˇ kaꞈ, mvuhˇ hteˇ leh miˬ paˉ kaꞈ, ngaˬ nyi g'a haꞈ ve awˬ g'uˇ suhˍ lo. Ngaˬ nyi g'a haꞈ ve yaꞈ k'aw, iˉ chu yaꞈ k'aw hpehꞈ k'ai peuˬ k'o, baˬ taˉ la leh k'ai tuˬ laˇ. Hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo hpu k'oꞈ e laˇ. Nawˬ nyi ma shiˍ hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ cheˆ taˍ le. Ngaˬ nyi g'a haꞈ ve yaꞈ k'aw, iˉ chu yaꞈ k'aw hpehꞈ k'ai htawˇ kaꞈ, nawˬ teˇ g'aˇ hk'oˆ lo haꞈ ve, suhˉ teˇ co-e awˬ pon haꞈ ve, ngaˬ nyi g'a haꞈ ve awˬ leh meuˇ maˇ cawˬ g'a. Awˬ g'uˇ suhˍ lo nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ laˇ k'o, haꞈ ve ka tiꞈ ngaˬ htaꞈ yeˬ chehˇ k'o, tuꞈ hkanˍ ve a hpuˇ htawˇ, hpehꞈ bawˬ ve a hpuˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve ka tiꞈ maˇ luˬ tuˬ, hkui hteˇ leh mehˆ cuˉ htawˇ kaꞈ, mvuhˇ hteˇ leh miˬ paˉ kaꞈ, ngaˬ nyi g'a haꞈ ve awˬ g'uˇ suhˍ lo. Nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ laˇ k'o, haꞈ ve ka tiꞈ ngaˬ htaꞈ yeˬ chehˇ k'o, tuꞈ hkanˍ ve a hpuˇ htawˇ, hpehꞈ bawˬ ve a hpuˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve ka tiꞈ maˇ luˬ tuˬ, hkui hteˇ leh mehˆ cuˉ htawˇ kaꞈ, mvuhˇ hteˇ leh miˬ paˉ kaꞈ, ngaˬ nyi g'a haꞈ ve awˬ g'uˇ suhˍ lo. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ caˇ ve dawˬ ve chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, leuˆ caˇ puiˉ sawˍ caˇ puiˉ ve law k'o, neˉ hui awˬ to htawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ le, leuˆ caˇ puiˉ leh awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ maˇ jaˇ e law k'o kaꞈ le, awˬ bon g'a cawˇ ve kaꞈ le teˇ pawˆ luˬ tuˬ seˆ tuˬ k'awꞈ g'a k'ai la ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le, leuˆ caˇ puiˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le cawˇ lawꞈ keu lawꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a sawˍ caˇ puiˉ ve yoˬ mehˍ. Leh ngaˬ hui chaw yaˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ caˇ ve htawˇ kaꞈ, teˇ yaꞈ k'o teˇ yaꞈ tiˉ taˇ caˇ ceˇ mehˍ le. Teˇ poˍ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ cawˬ pa caˆ ceˇ. G'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw e kaꞈ caˇ k'o le, g'awˇ caˇ k'o g'awˇ caˇ tiˉ caˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ kaˍ awˬ nyu ve kaꞈ g'a pa caˇ ve naˉ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, a luˉ suhˍ htaꞈ ceuˬ k'o, a luˉ suhˍ teˇ caˇ ve kaꞈ cawˬ la ve yoˬ le. Oˇ hk'e teˇ caˇ kaꞈ maˇ daꞈ ceˇ le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'a cawˬ pa caˇ k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ pawˆ law k'o le, yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ jaw naˍ le, ngaˬ hk'e le aˬ ma awˬ chiˇ te caˇ tuˬ kaꞈ dawˇ maˇ mawˬ le. Tcuh hk'aw k'ai kaꞈ g'awˇ caˉ oˍ g'awˇ caˉ diˬ teˇ mawˬ ve le, te caˇ tuˬ maˇ mawˬ mawˬ kaꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o, chaw yaˇ ve uˉ nawꞈ nehˆ chi kaꞈ chi hk'e ceh k'ai puiˉ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ neˇ hui leh awˬ yanˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ chiˇ awˬ te maˍ ve le, te caˇ tuˬ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ htawˇ kaꞈ, chi beuꞈ nyi haˉ lehˬ le YouTube awˬ hk'aw lo hpaw nyi piˇ a nyi le, internet cawˬ ve โทรศัพท์มือถือ liꞈ guiˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh le awˬ chiˇ awˬ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ te caˇ nyi kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ le awˬ chu k'oˆ ve chi kaꞈ, g'a caˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ ceˇ mehˍ le, maˇ caˇ k'o maˇ hpehꞈ le awˬ lawn k'o, neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo caˇ keu taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kuiˬ tawˆ la ve chi kaꞈ le awˬ chu htaꞈ g'a cuˇ leh kanˉ te ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le awˬ chu chi kaꞈ le daꞈ ve awˬ chu kaꞈ cawˬ leh, maˇ daꞈ ve awˬ chu kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo le daꞈ ve awˬ chu leh maˇ daꞈ ve awˬ chu chi le chi hk'e cawˬ ve yoˬ le. Daꞈ ve awˬ chu teˇ hpaˍ chaw le a sho-eˬ htaˇ law k'o ngaˬ hui k'oˆ ve shaˍ chu le, vaꞈ shaˍ chu, awˬ g'uiˬ chi teˇ hpaˍ chaw neˇ hui dawˇ k'o maˇ daꞈ dawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ law k'o le, vaꞈ shaˍ chu chi lehˬ le naˍ maˇ ngaˇ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ daꞈ ve law ceˇ le. A shu teˇ g'aˇ yonˍ tuˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le. Teˇ ceuˬ k'o teˇ yaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh k'oˆ tawˆ la ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'oˆ k'aoˍ ve aˬ, shaˍ chu le, shaˍ chu, vaꞈ shaˍ chu awˬ hk'aw lo huˆ tawˆ la ve vaꞈ shaˍ chu chi teˇ hpaˍ chaw, neˇ hui chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ chu hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le caˇ maˇ jaˇ k'o tuˉ k'o maˇ daꞈ ve naˉ le, cawˇ lawꞈ keu lawꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a shawˍ caˇ puiˉ ve yoˬ. Hk'e te leh le, awˬ chu chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ aˬ ma awˬ hk'aw cawˬ sheˍ le k'oˆ k'o le, vaꞈ shaˍ chu awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˇ shaˍ le awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ chu chi teˇ hpaˍ daꞈ ve naˉ le ngaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ chu chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui ngaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ chu chi teˇ hpaˍ chaw neˇ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le awˬ chu chi teˇ hpaˍ kaꞈ nawˆ hk'ehˇ nawˆ suhˍ le chi hk'e ve awˬ hk'aw kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui g'a nyi g'a leuˆ caˇ puiˉ ve naˉ. Hk'e te leh le ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ chu lehˬ le, น้ำมันมะกอก k'oˆ ve le, น้ำมันมะกอก k'oˆ ve chaw, มะกอก k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o maꞈ chu suhˍ le, maꞈ chu suhˍ laˇ, มะกอก k'oˆ ve le, maꞈ chu suhˍ yuˬ leh naˍ maˇ ngaˇ te a ve le. Hk'e te leh awˬ avocado le yuˬ leh naˍ maˇ ngaˇ te a ve, avocado k'o htawˇ baˆ suhˍ k'oˆ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ law k'o, oˇ ve yuˬ leh awˬ chu te a ve teˇ hpaˍ law k'o daꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ hk'a caweh hk'aˇ a mehˍ le chi teˇ hpaˍ lehˬ. Hk'e te k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ chu chi kaꞈ daꞈ ve hpawˇ ve caˇ maˇ ve law k'o neˇ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ daꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui jaw k'ai cawˇ ve naˍ maˇ ngaˇ teˇ hpaˍ le, chaw hk'a dehꞈ maˇ daꞈ leh neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ chu teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai ve lawˬ ceˇ mehˍ. Chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ chu nyiˇ yaꞈ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ chu leh maˇ daꞈ ve awˬ chu cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ chu caˇ maˇ ve law k'o neˇ hui awˬ to htawˇ kaꞈ awˬ chu cawˬ maˇ laˇ k'o le, co awˬ suhˍ caˆ le k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw htaꞈ ca cuˉ chi piˇ ve naˉ le. Nawˬ hui dawˇ a nyi le iˉ kaˆ dehˬ k'oˆ naˉ le, tawˇ paˍ haˉ k'o iˉ kaˆ dehˬ chi le. Nawˬ hui hkeh tsuhˇ tsuhˇ keu leh le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ shaˍ chu teˇ hpaˍ tsuhˇ keu tsuhˇ keu k'o awˬ diˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ leh. Hk'e k'o iˉ kaˆ chi k'oˍ k'oˍ k'ai g'a cawˇ kaꞈ maˇ k'ai g'a-o le, chi k'oˆ e k'ai g'a ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ceˇ mehˍ le, neˇ hui chaw yaˇ ve awˬ suhˍ caˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hk'aw ca cuˉ chi a laˇ k'o awˬ suhˍ caˆ k'ai maˇ gaˬ laˇ k'o, awˬ to teˇ hkuˇ baˆ suh ve chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui daꞈ ve awˬ chu teˇ hpaˍ nyi leuˆ caˇ cawˇ lawˬ le awˬ chu kaꞈ. Maˇ daꞈ ve awˬ chu law k'o awˬ chu maˇ daꞈ ve hpawˇ hpehꞈ k'ai maˇ law k'o le neˇ hui awˬ to chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ pa haˉ cawˬ ve law. Hk'e k'o ngaˬ hui le jaw k'ai g'a ve law k'o daꞈ jaˇ ve lehˬ, awˬ chiˇ awˬ te caˇ kaꞈ le hu a ve hk'e taw tawꞈ taˇ te caˇ. Yaꞈ hk'aˇ le caˇ caˆ shaˉ caˆ le tcuhˆ fawˉ caˇ ve le, chi hk'e teˇ hpaˍ te caˇ ve law k'o kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ law k'o daꞈ ve naˉ le, mawꞈ k'aw tuˉ k'o maˇ mehˍ ve yoˬ naˉ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o awˬ chiˇ hu a ve aꞈ ceuꞈ ve le, awˬ chiˇ maˇ hu a k'o e, caˇ maˇ gaˬ le, shaˍ chu chi maˇ g'a le a k'o, caˇ maˇ gaˬ k'oˆ ve naˉ le, oˇ hk'e hpehꞈ puiˉ a le chaw yaˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaꞈ a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˇ hui awˬ to hk'aw lo kanˉ te ve kuiˬ tuˬ ve awˬ hk'eun teˇ yanˇ le le kaꞈ, neˇ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ hk'aˇ suh mawˇ k'ai ve htaꞈ pa taw, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ g'a caˇ yawˇ leh awˬ bon cawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a leuˆ caˇ shawˍ caˇ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ha lehˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ k'o, ngaˬ geh lo yuˬ laˬ leh, awˬ lawn peuˬ nawˬ hto laˇ gaˇ ve, haꞈ luˬ tiˍ ve a viˉ paˍ-oˬ, nyi ma luˬ tuˬ g'a hpuˇ k'o, tawˇ hkawˇ ehˍ kaꞈ nawˬ maˇ hto, teˇ g'aˇ tiˉ nawˬ hk'a yuˬ pfuhˇ taˆ gaˇ ve, dawˇ haˍ tuˬ ve g'a hpuˇ k'o, hk'a peu-eˬ nawˬ hk'a yuˬ leh, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ gawˬ leh ve hk'awꞈ nawˬ coˇ caˇ ve, nyi ma luˬ tuˬ g'a hpuˇ k'o, tawˇ hkawˇ ehˍ kaꞈ nawˬ maˇ hto, teˇ g'aˇ tiˉ nawˬ hk'a yuˬ tawˍ daꞈ ve, ngaˬ awˬ hpawˇ nawˬ daꞈ jaˇ ve, nawˬ haꞈ ve htaꞈ peꞈ laˇ ve, teˇ ceuˬ awˬ pon ngaˬ bon lawˬ ve biˇ-oˬ. Miˬguiˬ chi ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve, haꞈ ve chi lehˬ ngaˬ awˬ pon k'oˆ piˇ laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ tuˬ ve g'a hpuˇ k'o, hk'a peu-eˬ nawˬ hk'a yuˬ leh, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ gawˬ leh ve hk'awꞈ nawˬ coˇ caˇ ve, nyi ma luˬ tuˬ g'a hpuˇ k'o, tawˇ hkawˇ ehˍ kaꞈ nawˬ maˇ hto, hto, hk'a yuˬ tawˍ daꞈ ve, ngaˬ awˬ hk'aw nawˬ daꞈ jaˇ ve, nawˬ haꞈ ve htaꞈ peꞈ laˇ ve, teˇ ceuˬ awˬ pon ngaˬ bon lawˬ ve biˇ-oˬ. Miˬguiˬ chi ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve, haꞈ ve chi lehˬ ngaˬ awˬ pon k'oˆ piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw nawˬ daꞈ jaˇ ve, nawˬ haꞈ ve htaꞈ peꞈ laˇ ve, teˇ ceuˬ awˬ pon ngaˬ bon lawˬ ve biˇ-oˬ. Miˬguiˬ chi ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve, haꞈ ve chi lehˬ ngaˬ awˬ pon k'oˆ piˇ laˇ-oˬ. G'oˇ choˆ g'oˇ hk'e mvuhˇ g'awˬ e meuˆ la k'o, ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw peꞈ hk'e laˇ yoˬ. Mvuhˇ g'awˬ shehˍ ve mvuhˇ hawˬ uˉ, awˬ teˇ pawˆ meuˇ laˇ k'o, lawˬ htaˇ haꞈ ve nyi ma shiˍ viˉ laˇ yoˬ. Haꞈ ve k'a shuˍ ve eˬ ve laˇ k'o, nawˬ htaꞈ haꞈ ve nyi ma shiˍ hk'aw dawˇ nawˇ jaˇ ne. Mvuhˇ g'uˇ shehˍ ve mvuhˇ hawˬ uˉ awˬ lawn teˇ pawˆ meuˇ laˇ k'o, nawˬ htaꞈ haꞈ ve nyi ma shiˍ viˉ laˇ yoˬ. Ka tiꞈ te daꞈ taˍ ve, ngaˬ hk'awꞈ k'a shuˍ ve eˬ ve laˇ k'o, haꞈ jaˇ ve nawˬ geh k'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. K'a shuˍ ve eˬ k'awꞈ ve le kaꞈ, hui k'ai paˍ nawˬ k'o, ngaˬ geh maˇ k'awꞈ laˇ mawˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ viˉ paˍ, ngaˬ htaꞈ nawˬ maˇ dawˇ nawˇ laˇ. Liꞈ ehˉ feuˍ piˇ htawˇ awˬ hkawˇ awˬ shaˍ nawˬ maˇ kaˇ laˇ. Hk'aˬ te kaꞈ dawˇ gaˬ le, aˬ htoꞈ ma te chehˇ le naˍ. Awˬ nyi ma eˬ ve nyi ma shiˍ hk'aw dawˇ nawˇ jaˇ ne. Aˬ viˉ paˍ eˬ a, k'awꞈ laˇ htaˇ yoˬ. Haꞈ ve k'a shuˍ ve eˬ ve laˇ oˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve nyi ma shiˍ hk'aw dawˇ nawˇ jaˇ ne. Mvuhˇ g'uˇ shehˍ ve mvuhˇ hawˬ uˉ awˬ lawn teˇ pawˆ meuˇ laˇ k'o, nawˬ htaꞈ haꞈ ve nyi ma shiˍ viˉ laˇ yoˬ. Ka tiꞈ te daꞈ taˍ ve, ngaˬ hk'awꞈ k'a shuˍ ve eˬ ve laˇ k'o, haꞈ jaˇ ve nawˬ geh k'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. K'a shuˍ ve eˬ k'awꞈ ve le kaꞈ, hui k'ai paˍ nawˬ k'o, ngaˬ geh maˇ k'awꞈ laˇ mawˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ viˉ paˍ, ngaˬ htaꞈ nawˬ maˇ dawˇ nawˇ laˇ. Liꞈ ehˉ feuˍ piˇ htawˇ awˬ hkawˇ awˬ shaˍ nawˬ maˇ kaˇ laˇ. Hk'aˬ te kaꞈ dawˇ gaˬ le, aˬ htoꞈ ma te chehˇ le naˍ. Awˬ nyi ma eˬ ve nyi ma shiˍ hk'aw dawˇ nawˇ jaˇ ne. Aˬ viˉ paˍ eˬ a, ha k'awꞈ laˇ ne. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, gawˬ lehˬ laˬ ve le ngaˬ hui yaˇ miˇ ma awˬ pon kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve chi lehˬ, yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo maˇ leˇ a naˍ hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ law teˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, gu hehˉ leh faˍ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma geh lo yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo le maˇ leˇ a naˍ hpehꞈ ve chi lehˬ, maˇ ve lawˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ, naˍ ve chaw awˬ suhˉ awˬ suhˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve law ceˇ. Leh le ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ geh lo maˇ leˇ a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve awˬ ti lehˬ le yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve lawˬ ceˇ mehˍ le. Maˇ leˇ a naˍ hpehꞈ maˇ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ le, awˬ hpawˇ cawˬ ve yaˇ cawˬ jaw ve le, maˇ heˆ kaꞈ yaˇ miˇ haˉ le yaˇ maˇ cawˬ jaw awˬ hpawˇ maˇ cawˬ sheˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shaꞈ 35 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ lehˬ, neˇ hui yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo maˇ liꞈ a naˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca tehˆ chehˇ cawˇ ve lawˬ ceˇ mehˍ le. Chaw yaꞈ taw tuˬ maˇ heˆ le, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ faˍ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ. Awˬ lawn k'o, a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ taˍ hpehꞈ gehˇ sheˍ htaˇ kaꞈ le haˆ tehˆ mawˬ leh haˆ g'a haꞈ shaˉ ve awˬ lawn k'o, na e tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ. Leh le ngaˬ hui yaˇ miˇ ma awˬ to hk'aw lo le yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo maˇ liꞈ a naˍ hpehꞈ ve law k'o le awˬ heˆ teˇ hpaˍ chi hk'e tawˆ la ve yoˬ ceˇ mehˍ le. K'ehˬ pun k'ehˬ hteuˆ ve naˉ le, caˇ kaꞈ le maˇ kuiˬ e puiˉ ve naˉ hk'e htaˇ kaꞈ g'oˇ peˬ hk'aw mvuhˇ haw cawˬ ve le, hpiꞈ hpiꞈ yawˇ yawˇ g'awˇ piˍ naˍ le, aˉ k'aꞈ zuhˬ hk'e ve le, tcuh piˉ hk'e ve caˇ maˇ gaˬ. Naˉ naˍ awˬ kiˉ lu g'aˇ hteꞈ yawˇ e ve chi hk'e, neˉ hui awˬ to awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ maˇ heˆ teˇ ceuˬ awˬ heˆ chi hk'e tawˆ la ve law k'o lehˬ, taˇ law chehˇ ceˇ mehˍ le. Haˆ k'ai leh haˆ ca tehˆ nyi. Awˬ lawn k'o, naˍ ve awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ chi awˬ le, yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, chi hk'e naˍ tawˆ la ve yoˬ ceˇ le. Awˬ heˆ chi hk'e pawˍ tawˆ la ve naˉ. Hk'e k'o le chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ cheuˬ jaˇ. Yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ liꞈ a naˍ hpehꞈ leh awˬ teˇ naꞈ kaꞈ haˆ tehˆ mawˬ leh, haˆ g'a haꞈ shaˉ naˆ chiˇ haˆ g'a keu ve law k'o, g'a chehˇ mawˬ leh na e tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ le awˬ viˉ awˬ nyi leh awˬ yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ hk'aw lo maˇ liꞈ a naˍ chi hk'e ca hpehꞈ jaw ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, leuˉ le kaꞈ a yiˇ te a leh teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ lehˬ le a yiˇ hk'a dehꞈ te a leh ca tehˆ nyi chehˇ cawˇ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpaˍ yaꞈ taw ve le maˇ ca tehˆ haˆ ve le, hpaˇ k'aꞈ maˇ ca ngaˉ maˍ gaˇ k'oˆ ve naˉ le shu a le. Oˇ hk'e maˇ heˆ le. Chi ve awˬ neˉ hui awˬ to neˉ hui nyi haꞈ shaˉ ve teˇ ceuˬ mehˍ le. Yaꞈ taw tuˬ maˇ heˆ le. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chaw daꞈ ve yoˬ le. Maˇ cawˬ law k'o kaꞈ tehˆ nyi leh, yaꞈ hk'aˇ cawˬ law k'o kaꞈ le haˆ tehˆ mawˬ leh haˆ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o kaꞈ, na e tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ liꞈ a naˍ hpehꞈ maˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Cuˉ nehꞈ diˬ hk'aw lo kaꞈ law ceˇ mehˍ le. Cuˉ nehꞈ diˬ awˬ hk'aw lo maˇ liꞈ a naˍ ca cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˉ hui cuˉ nehꞈ chi suh a nyi ceˇ le laꞈ naw shehˆ shehˆ naw te leh le, cuˉ nehꞈ ciˍ cuˉ nehꞈ jaˇ awˬ le hk'e te suh a nyi ceˇ. Suh a nyi leh awˬ diˬ ehˉ teˇ hpaˍ heh kuˉ e chi hk'e ca cawˬ ve law k'o, suhˆ yuˬ k'ai leh haˆ ca tehˆ nyi ceˇ le. Awˬ lawn k'o, maˇ liꞈ a naˍ ca hpehꞈ puiˉ ve law k'o, cuˉ nehꞈ diˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ heˆ lehˬ le, cuˉ nehꞈ diˬ awˬ ceˬ awˬ jaˇ awˬ le, awˬ shaˍ diˬ ehˉ heh kuˉ lehˬ, peuˬ laˉ ve hk'e le maˇ heˆ ve naˉ le, piˍ pa ve teˇ ceuˬ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ ve le. Maˇ heˆ kaꞈ cuˉ nehꞈ awˬ hk'aw lo le awˬ suhˉ pa ve le nyiˉ ehˍ naˆ ehˍ bvuhꞈ cehˇ laiˉ ceuˬ chi hk'e ca k'ai ve law k'o kaꞈ, hpehꞈ muiˬ jaw ve maˇ shuˍ ve naˉ teˇ ceuˬ ceuˬ piˍ pa laˇ k'o kaꞈ g'a ca tehˆ nyi ve yoˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ le, yaˇ maˇ cawˬ ve maw jaˇ awˬ kaꞈ cuˉ g'uiˬ tawˆ la, behˬ g'uiˬ hk'e le hpuiˇ ehˍ chi hk'e tawˆ la ve, maˇ heˆ kaꞈ suhˍ nyiˉ ehˍ hk'e ca te tawˆ la puiˉ law k'o kaꞈ le, suhˆ yuˬ k'ai leh haˆ ca tehˆ nyi ceˇ le. Chi kaꞈ maˇ liꞈ a naˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ heˆ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˇ heˆ law ceˇ mehˍ le. Cuˉ nehꞈ diˬ awˬ hk'aw lo maˇ liꞈ a naˍ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ geh awˬ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ ceˇ. Maˇ liꞈ a naˍ awˬ pfuhˇ ma chaw le, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ, hpehꞈ sha paw sha haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ le, teˇ g'aˇ le le geh lo kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ htawˇ kaꞈ, a yiˇ te leh neˉ hui awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ cawˇ lawˬ le. Maˇ liꞈ a naˍ chi kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ kawˆ jaˇ ve teˇ a naˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui leh awˬ to nyi haꞈ shaˉ puiˉ leh ca hpehꞈ puiˉ bon maˇ daꞈ leh le, ca tehˆ nyi leh mawˬ ve law k'o kaꞈ, haˆ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o kaꞈ, na e tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ le. Maˇ liꞈ a naˍ chi kaꞈ maˇ haꞈ shaˉ g'a ve maˇ heˆ le, haꞈ shaˉ g'a ve a naˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve maˇ liꞈ a naˍ hpehꞈ leh suh ve chaw chaw awˬ pfuhˇ ma chaw le meuˇ aꞈ maˇ pawˍ tawˆ la, meuˇ aꞈ maˇ tehˆ mawˬ ve htaꞈ pa taw, jaˇ jaˇ awˬ teˇ hk'ehꞈ htaˇ tiˉ ca mawˬ e ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ g'a suh ve yoˬ le. Maˇ liꞈ a naˍ htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ ve dawˬ ve hpawˇ te leh le chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ puiˉ ve law k'o, a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ neˉ hui htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ chawˇ meh k'ai leh, pa taw leh caˇ chehˇ haꞈ caˇ chehˇ ve, haꞈ jaˇ k'awꞈ la ve chaw heˆ laˇ ve g'a hkanˍ ve, ngaˬ tiˉ dawˇ leh nawˬ htaꞈ yonˍ le. Nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ pon teˇ htaˇ, chiˇ baˬ taˉ laˇ ve naˍ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo maˇ heˆ jaˇ leh, k'awꞈ laˇ tuˬ ve nawˬ pawˆ haꞈ chehˇ naˍ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ jaˇ leh, nawˬ leh ngaˬ hpu htaꞈ hkui haꞈ ve yaꞈ k'aw chi hk'aw teˇ haˉ le le ngaˬ lawˇ chehˇ-oˬ. Miˬguiˬ chi ve awˬ hk'aw ngaˬ dawˇ law taˍ ve chi, nawˬ leh ngaˬ hpaˆ daꞈ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ pon teˇ htaˇ, chiˇ baˬ taˉ laˇ ve naˍ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo maˇ heˆ jaˇ leh, k'awꞈ laˇ tuˬ ve nawˬ pawˆ haꞈ chehˇ naˍ. Nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ pon teˇ htaˇ, chiˇ baˬ taˉ laˇ ve naˍ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo maˇ heˆ jaˇ leh, k'awꞈ laˇ tuˬ ve nawˬ pawˆ haꞈ chehˇ naˍ. Nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ pon teˇ htaˇ, chiˇ baˬ taˉ laˇ ve naˍ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo maˇ heˆ jaˇ leh, k'awꞈ laˇ tuˬ ve nawˬ pawˆ haꞈ chehˇ naˍ. Leh yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ shiˍ laˇ kehˉ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. G'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ pon daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.